To be notified of new music and videos, subscribe to the channel activating the bell and comment what you thought, give like and share. notified of new music and videos, subscribe to the channel activating the bell and comment what you thought, give like and share.